Сярод гасцей галоўнай навагодняй ёлкі краіны выдатнікі, пераможцы алімпіяд, спартсмены, а таксама выхаванцы дзіцячых дамоў і інтэрнатаў. Усяго з Брэсцкай вобласці 100 чалавек. З казачнай атмасферы галоўнай ёлкі ў Палацы Рэспублікі хлопцы і дзяўчаты адразу ж трапляюць на іншую, галоўную абласную. Эмоцыі ва ўсіх праз край. Остались просто незабываемые впечатления, которые, мне кажется, на всю жизнь останутся. Я рада вдвойне, ведь сегодня у меня не только такое важное событие было, то, что я посетила президентскую елку, но сегодня еще отметила свой 15-летний юбилей, можно сказать. Самое интересное был спектакль, и мне очень понравилось то, что у меня была такая честь подарить президенту нашей страны букет. А как он отреагировал? Ему очень понравилось, я его поздравила, и все было очень хорошо. Мне больше всего запомнилось и понравилось представление в цирке и само представление в ну, резиденции президента. Оно было очень яркое. Это просто была восхитительная елка. Эти 2 дня, на которых мы присутствовали, я никогда в жизни не забуду. Новы год — пара загадваць самыя запаветныя жаданні. У нашых герояў яны, вядома, таксама ёсць. Стать чемпионом Олимпийских игр. Чтобы я стала певицей, но это будет в дальнейшем, когда я уже вырасту, и я хочу, чтобы это было моей основной профессией. Галоўная ёлка краіны — гэта якраз тое чароўнае месца, дзе трэба агучваць свае жаданні, каб спраўджваліся. Я хочу пожелать всем, чтобы они хорошо учились, занимались каким-то спортом и пробовали себя в других каких-то достижениях, и чтобы побывали на этой елке. У гэтым годзе дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» стала юбілейнай, 20-й, і зноў аб'яднала тысячы добрых сэрцаў па ўсёй Беларусі. Ірына Карольчанка, Сяргей Мацвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».